Cur ch'er mattatscha ma regorda chi veva survegnì ed ina valischa dad ina tgirunza. Allura tgirava schon las mis puppas e mis tirins chi vev cun pflasters a misirav la fevra, a dav bugliottas, a tes. Que d'eira già adüna ün sömmi da mai e e m'algord già scoulina d'eira adüna int il chantun da l'ospidal. Que es amo greiv da da prescriver in pleds, perche cha fetsch jent quel minster, que es einfach es eir ün pa mia paschiun, quel minster am es dat. Cu jeu era ina pintga buoba hai jeu adina gidau bugen da auters carstgauns. Perquei era quei per mei adina clar che jeu vegnel tgirunza. Sainza ellas nu vaja. Las persunas chi lavuran illa chüra, quai ha Corona rendü amo pü cler co quai chi d'eira fingià. Lur minchadi illa Spitex, l'ospidal e la chasa d'attempats, bler dapü co be da metter sü faschas, ir in visita e dar da mangiar. Trais dunnas, üna professiun ed üna paschiun, lavurar illa chüra. In quist film ans muossan ellas lur minchadi. Eu ho già ils coronapazients che ein positivs e perquei sto jeu midar sin ina autra masca. Quei einfach meglier. Genau. Ospidal chantunal, staziun da pandemia. Qua sun hoz rodund desch paziaints da Covid chi dovran sustegn special. Cas amo pü grevs rivan sülla staziun intensiva. Eir qua müdar mondura per la sgürezza. Ja sedir tochen vegn ga lez schon, also lez sentins schon. Ins sa buc pli trer flad schi bein, in in siua ei caliras, cun quei Unterdruck an aunc silla staziun, ja, vegn on biaun mal tgau. Fabiana Sac es chirunza diplomada HF. Hoz ha la servezzan tard, da las duas a las ündesch ed es responsabla per quatter paziaints. Hoz esa quiet, excepziunalmaing. Sie haben halt immer noch Fieber. Das ist der Virus. Tema buna. Jeu hai respect, aber tema buna. Hallo. Nein, ist gut, ich gehe nur schnell durch Zimmer. Sch'ins tema ins ei enten schletta cumpagnia. I va respect dalla Amazon, i less betg chapar quel. Quai disch Petra Battaglia. Ella lavura illa chasa d'attempats a Savognin, prepara masdinas per ils attempats. Ja. Co vot igl ün po concentraziun. Bunura sülla staziun. Bun di. Sdruagliar, preparar, püschgnar, il tact füss dat, ma ils attempats han lur agen tempo. Flexibilità es eir il chavazzin pro la prossima donna. La Spitex am dà la pussibiltà da cumbinar mia lavur e famiglia in üna. Els sun fich flexibels cun mammas. Ven ha la pussibiltà da cumanzar pür la bunura las ot. Uschè sun eir a chasa fin cha meis uffants van a scoula. Pro l'ospidal nu füss quai pussibel cun ün servezzan chi cumainza las set. La marenda. Meis uffants sun a prüma plazza e schi nu jess uossa cumbinar uschè culla Spitex, alura füss eu pronta da laschar da la vart meis minster per ün pêr ons. Tschüss, ün bel di. Ün bütsch e dai. Dalla mamma alla chürunza da Spitex, ingio cha mincha minut quinta. Se n'haimo da metter aint il temp da lavur, da là davent cu cha n'ha tut l'auto in garage. Trais cliaints spettan, dus pü pacs sco inschnà, pervi da no. Tot ün pa stret culla calculaziun. Hi. Per da quei sche dis sco hoz cun naiv uschè, quantas blers cliaints fan eir quint cun quei cha cun dis cun naiv vain a retard. Ma schi es il program schon dretg treppel pü vain uschè dependa da che cumün a cumün che haina tschinch fin desch minuts temp pel viadi. Ussa es amo pü stret. La lavur pels cliaints amo pü intensiva. En has il sentimaint daspö chi'd es corona oder pervi da corona ch'els ans drouvan dapü, els han dumondas, els han temas, els han pissers pel pü scha no pro tscherts els unics chi vegnan aint mincha di e là ans bada lura schon chi drouvan a no dapü scu uschigliö. Hans Lüchinger es 91. El d'eira guida da muntogna. Grazia a las visitas da la Spitex po'l viver amo adüna a chasa. Hast du kalte Hände gehabt? Hast auch schon kalte Hände gehabt? Gut. So, dann kannst du da mal schön strecken. Jawohl. Super. Anita Pedretti lavura 40% per la Spitex. Ils servezzans pel solit avant mezdi per chi va sü culla famiglia. Ist gut? Ja. Jetzt weiter weg. Ich könnte ja sonst nicht mehr laufen. Einen Absturz im Bus, oder? Ich habe wieder müssen lernen laufen. Und dann, es wäre nicht gegangen ohne Spitex. Also, eben, die Betreuerin hilft mir auch mit. Und selber habe ich eben auch wollen. Sco ella lavuran 30 dunnas per la Spitex Engiadin'Ota. I sun almain duas massa pac e fingià bainbod mancaran amo trais otras. Ciao, ciao. Sülla staziun da pandemia da l'ospidal chantunal. Set dunnas sun in acziun quista saira per ils paziaints da Covid. Momentan eisi einfach stregn pervia dall'entira situaziun. E lu halt, yeah, ins vezza halt schon caussas ch'ins vezza schoc sin ina normala staziun halt schon buc. Das war's schon, wir gehen wieder. Schi ei halt ina, yeah, ina situaziun acuta che ch'el pazient ei lu einfach sin ina secunda buc pli schi bein vidlunder, sch'ins sto metter el eben intubar el silla staziun per suenter metter silla intensivstaziun. Quei ei schon aunc maletgs ch'ins emblida buc schi spert. Da quests purtrets discuorran las chürunzas suvent tanter pêr, ma eir, sch'ellas han il bsögn, cun ün care team intern o ün spiritual. Tipptopp. So etwas nachher. Ja, ja, danke schön. Ja, nichts. La staziun da pandemia funcziuna, la direcziun da l'ospidal tilla dotescha cun avonda persunal. Ed id es eir cler perche, qua es üna da las lingias principalas da cumbat cunter il virus. Leu sentens halt, sch'ins lavura silla pandemia Covid ei buc einfach x ina influenza. Chi gira bain es eir grazia a sustegn supplementar. Ja, wir haben zuerst quel inserat che vem fat, ci cercan ehemaliges Pflegepersonal per far, cosa si dice bun rumantsch, l'entlasten. Ad ellas totas sch'ellas sun chiaint cun scussals, spels e la mascra. E jau sun netta, vegn jau per ellas per dar quai ch'ellas dovran. Ed adüna darcheu lavur in scrit, documentar per il bön dal paziaint, ma eir sot il squitsch da stair far giò quint. Tgei ch'ins fa ella tgira ni tgei ch'ins dat giu per medicaments, infusiuns, lu stuein adina aunc scriver, sche ei x enzatgei. Ei dat schon ualti bia lavur. Chüra qua es 30% lavur administrativa. A Savognin düra il püschain. Sind ihr müde? Hm? Ist gut. Petra Battaglia es responsabla aint in seis servezzan per trais fin tschinch attempats da quests desch chi vivan sülla staziun. Ah, ich glaube, ich helfe. Heute haben wir gleich ein bisschen Hunger, gell? La mamma da duos uffants viva illa val ed ha decis pür cun 40 da far üna scolaziun da chüra illa chasa d'attempats. Ah, das wenn sie nicht. Schambun. Si cun schambun. Io entschetta co scu gidantra da tgira e siva uscheia in on oder in on e mez siva vaia ogni dumandò da me ma mo per far quella scoula, quella scolaziun che per me che sto ina ina schanza d'ir da ma sviluppar anavant et e ja. Pervi da corona sun visitas s-charsas. E duonna Marioschla gioda tant dapü cha sia anteriura vaschina Petra Battaglia ha ün mumaint in peda. Ha? Has bezeckt? Eir a Cuaira sülla staziun da pandemia sun las directivas pertoccond visitas fich severas. Da princip nu daja visitas, ma i dà excepziuns. Per nus eisi eben dils normals Covid-pazients astgan ni buc vegnir sin viseta. Aber in che ha buc bien ni ei grad bunamein vida mierer, leu astgan ni vegnir schi ditg e schi tontas ga sco ei lessen. Also da quei no eisi segir sani meglier serrar giu cun quei ni de da quei no eisi eisi schon bien. La mort es adüna darcheu preschainta sülla staziun da pandemia. Perquai vegn eir discurrida pü dad ella eir tanter pêr. Ja, also ha mein schon un bi. Perquei la feglia ei vegnida aunc. Allura eran nus tuts en leu cul, also eben culla media, allura han tschentau giu atschmain al high flow, allura mavi schi circa mes'ura lu. Aschi spert? Ja, ja, ja. Vus veis peda lu per ir. Ja, quei halt schon bi. Schi marscha buc schi, schi bia, allura ein se veramein temps per quellas caussas. Ningün paziaint dess star murir sulet. Noi guardain schon sch'el ha il bsögn ch'inchün es là da verer cha no rivin da tour quella peda. Chi po esser là inchün. In meglder cas eir amo inchün chi'l cugnuoscha, forsa eir das dis avant, nö chi va saint x ün ester. E punt da no fain là halt qua cha no pudain e las capacitats cha no vain. E scha ün halt vegn a la quarta, daja halt eir, daraja pro eir in avegnir. Possina da café per Petra Battaglia a Savognin. Eir ad ella occupa il spagat tanter quai ch'ella fess jent e quai chi'd es pussibel, güsta eir pro'l tema visitas. Lez pon vegr visita, ma pi reducia, che vain da nus eir bella co, che vain eir da vus ecr, ma i tuttegna pacas visitas ed è betg idei. E quels eran disos da vegr bleras visitas, ni adegna esser ün po, oder pudevan eir or scu chi levan, quel è ussa tot be ple e nus vessens da compensar que scu. E sche nus vain chi mancha liug, schi voi quel eir betg e quel vo siva seis attempos simplamaing. Allura il davos. No lavuraina cun umans e nu poss dir quai cha nu riv hoz fetschan 24 uras, scha'l cliaint drouva uossa alch, drouva uossa damai e na pür daman. Guten Morgen, Irma. Ciao Anita. Ja, freut mich, dich wieder zu sehen. Ja, ja. Intant es Anita Pedretti, la chürunza da la Spitex, rivada pro donn'Irma. Ja. Ja. Komisches Zeug. Sonst geht's dir gut? Mir geht's gut, danke. Ja, die Kinder auch? Kinder auch, Auch. die gehen in die Schule. Gehen in die Schule. Ja. Donn'Irma es 80. Er ella po viver grazia a las visitas quotidianas dad Anita e sias collegas da la Spitex a chasa. Ja. Ja. Dort, wo du die Wunde hast? Ja. Ist wieder runtergerutscht, nein, nein. So. Dankeschön. Ich bin zerbrechlich geworden. Ja, gell. Ja. Ospidal chantunal, üna saira insolitamaing quieta sülla staziun da pandemia. Eir hoz, avonda persunal, ningüns cas urgiaints. La regla illa branscha da chüra es l'incuntrari. Ün'intensità ed ün stress chi s-chatscha a 40% da las persunas chi imprendan chüra fingià davo quatter ons. Chapibel, disch Fabiana Sac. Ja, ei stuffi, sch'ins lavura 100% lu eins bu bu sc'in bia also bu in liber temps. Also lu nus essen atgnamein mo vida luvrar e quei fa halt schon staunchels e lu eben essens halt auch nu ualt also adina memia pauc dapertut e ja. Also ich muss sagen, ich bewundere die jungen Frauen alle, seit ich hier arbeite. Die arbeiten eins zusammen. Das Problem ist, nu et üna normala staziun post ir minchatant int il stationszimmer, int il pauseraum oder uschè ezzetser ün pa. Que nu poss qua ma. Nus stan adüna a müder in ir aint e tour paiver alch e do ciao ir. E ellas lavuran talmaing. Perquai sun cuntainta cha po güder ün pa. Qua nun es uschè cler a quella blera glieud sco chi propi, co chi lavura. E ellas han hoz üna responsabilità. Perche s'han uschè mantun cosa dici, apparats chi se sto propi uschè bler stüder che far, co far, uschè üna concentraziun chi d'eira forsa plü bod e pa plü simpel. Also qua non è propi. Frust è chi vegn simplamaing betg rancunaschia che chi no's faschain. Nus vain che betg angal lavar gl'oc da dar giu masdegnas, che bler daplè. Nus vain an sesez, sch'ins varda la gl'oc driva adina pi viglia. Las malsognas vegnan adina pi complexas e che la multimorbitad da malsognas ed er il dumber dils dements crescha, che pretenda da nus er ina forza mentala. Ed er blera pazienza. Das wären jetzt die Spucktests für die Bewohner. Wir haben sie schon mal aufgeteilt nach. Musst du schütteln am Schluss. Noch schütteln. La posta. La posta. La posta co. Da können Sie reinspucken. Sie müssen bis da alles füllen. Sehen Sie das? Ja. Fingià ün simpel test da corona Sie müssen noch ein es illa chasa d'attempats üna sfida. Las sfidas creschan, ma il numer da chirunzas bricha. Ist gut, Frau Platz. Ist gut. Tipptopp. L'antira tematica vo surtot sur igl persunal qualificia. Persunal d'assistenza è betg uschè ina gronda sfida da cattar, aber chirunzas diplomadas è ea ün po scu l'auto. Sos ba da vurdar schi riv da scriver. Spert anc insatge? Da chattar lura persunas indigenas sco Petra Battaglia, quest tant sco in Cesar aint il lotto. Periferia, pajas mediocras, cundiziuns da lavur i dà bler chi fan ir grev la vita. Als patruns da lavur, ma eir a las chirunzas. E einfach quel sentimaint da na pudair dar al cliaint quei ch'el drouva, far nossa lavur cun temp, quella fa, quei fa gnir frustrà. Da na pudair esser quia per quel cliaint scu ch'el drouva no. E culla blera lavur vegn eir nanprò amo oters factors sün via, il trafic, las vias, naiv, quest tuot robas chi tira pro no lura amo dapü in lunga, chi manca il temp. Qui vain üna quart d'ura per far pront ils medicamaints. Donna Barbara es 79 e ha la malattia MS. Ella es üna da quellas cliaintas chi survegnan di per di püssas visitas da la Spitex per tilla güdar tras il minchadi. Ja, mir ist wichtig, weil ich liege im Bett und dann müssen sie mich wecken. Das heisst, wach bin ich schon, aber sie müssen mich anwecken. 120 auf 70. Ja. Dann geniesse es. Ich auch, danke. Und bis zum nächsten Mal. Tschüss! E fingià vaia vers mezdi la fin dal servezzan, Anita Pedretti sto tuornar a Samedan. A Savognin vegnan discutats ils tests da corona cun la media da l'ospidal. Pels attempats es spadüchar grev, ma i nu va oter. Und so ein Zügli dürfen sie auch nicht ins Maul nehmen. I va vers mezdi chi vegn il clom per sustegn dal seguond plan. Okay, dann komme ich schnell hoch und mache die Blutzucker. Ha? Gut, bitte, ciao. Uss va da dir sigl emprem plan, perché chi doura ina gic da misirar il zecher. Casü nun es avonda persunal qualifichà. A dus cliaints. Sind die Damen schon da? Tutte e due? Hoi Claudia! Aint il center d'attempats daja actualmaing avonda personal, tant co cha'l chantun prescriva, e schi va dür sün dür es l'ospidal be daspera. Tuottüna, quai pro l'entrada pendan duos inserats per persunas da chüra. Ja, che vain schon allura da vain da sa tigner crubetg nox. Els stemman schon che el schi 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 in schi raschun rumantscha, schi sch'ins er da la val, che stemmi els. Ja. Bun appetit. Bist du allein? Che che ci rompe un po' il cuore, ma insomma, semplicemente allura be peda perché la juct. Ins va ed ins ins tgira els, la la tgira dil corp, ins dat da maglier, ins dat giu masdegnas. Ja, e si vis decs en lungs per pisar tempos ed i mancha simplamaing allura eir ün po il taimp per il discuors cun els, ni sa dar giu cun els. Quel mancha schon. Levas te in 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 compot? Voglia da meila oder uschè, ha? So. Tras las naiveras tuorna Anita Pedretti a Samedan. Spitex es chüra, ma eir fich bler viadi. Ses servezzan es a fin. Uossa vala amo in büro per dar tras co chi's po adattar la planisaziun dal prossem di per spargnar temp. Ciao Valeria. Dort könnte man den Verband kürzen. Sie glaubt noch eine halbe Stunde Verband rein, wenn ich mich nicht täusche. Aber eine Viertelstunde lenkt vorig, wenn nicht sogar weniger. Gut, dann rufe ich Sie schnell. Danke dir. Tschüss. Davo s-chars quatter uras es a fin ün servezzan davantmezdi. Tot es i lisch. Schi, ün di da lavur funcziuna adüna, perche cha no daina nos pussibel. No eschan quia per nossa glieud, no faina nossa lavur, eir incunter nos team. Hey, là ans fa tuot il pussibel per chi funcziuni adüna funcziunà, precis. E lura spetta fingià il prossem termin. Hallo, d'eira bel? Ha, d'eira flot o nu dir? Schon, super. A Savognin finischa Petra Battaglia a mezdi la prüma part dal servezzan. Per me la mia professiun è, è i mis che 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 da cor per me. I i gniross a far que inavant, enfin chi poss be ple luvrar. Ma chi vegna, i crei be chi vegna pli simpel, i va quella chi vegn schon eir anc daplè. E cun quel sto eu pruvar dad ir anturn. Ussa va la chasa a cuschinar per sia figlia e davomezdi spetta a partir da las tschintg la segunda part dal di da lavur illa chasa d'attempats. Sülla staziun da pandemia es la prüma saira quieta davo bod trais mais, quintan las chürunzas. Wie lange ist Sina noch auf der IPS? Keine Ahnung, ich weiß. Perquai hana pudü trametter üna collega a güdar sülla staziun intensiva. Là daja stress. Intant as preparan las dunnas dal servezzan tard per l'ultima runda pro'ls paziaints da Covid. Ja, ich glaube, wir dürfen. Ja, es Fabiana Sack ha dad ir a müdar las electrodas pro sar Paul. El es 94, patischa da Covid e es qua sul sulet sülla staziun da pandemia. Ja, das ist doch gut. Das ist doch gut. Also, ich nehme Ihnen jetzt die hier weg und tue neue draufkleben. Jawohl. So. Nein, Das ist ja so. Fabiana Sack e sias collegas sun l'unic contact ch'el ha. So. Per cumbatter il virus es sia stanza sco tuot la staziun sot pressiun. Oh Jesus. Ja, gut. Ja. Gell? Dann nehme ich Ihnen das dann Las fanestras restan serradas. und bringe Ihnen noch schnell das Wasser. Il mond sto star cura. Eu sun ina persuna, eu tschentel adina giu suenter la lavur. Also eu lasch atgnamein adina tut quei che eu hai giu quei di lasch jeu el spital e mon a casa cun cun nuot. E fingià spetta la prossima lavur. Da holpert es ein bisschen. Macht auch nichts. Üna paziainta cun Covid ha dad ir aint il center da dialisa. Ja, das ist schon so. Oz es quai bod ün'acziun da rutina. Aint il ospidal as ha imprais dad ir intuorn cun Covid. Ja, ja, das ist super, wenn wir sie wiederholen können. Gut, dann bis nachher. Vai vers la fin, la net. Yeah, oz eisi mez las endisch. Oz eisi temps per pel rapport per la notg. Amo üna jada han las dunnas da la chüra da lavurar exact ed efficiaint. Il team da la not ha da surtour e da savair da quellas chi finischan lur servezzan che chi'd es girà. Ella ha aunc inaga fatg febra, per 38,4 e 38,1. Jeu hai lu puspei dau in, in paracetamol, lu ella puspei vegnida giu. Dann fa la gute Nacht wünsche ich euch. Fabiana Sack es 29. Avant ün on ha'la finì sia scolaziun da diplom HF. Ses sguard i'l avegnir es serain. Jeu lavurel fetg bugen en quei mistregn e da quei ano sun jeu sedir vinavon sin quei mistregn. 100% tochen 65. Tochen oz schon, je. E lura bandunan ellas lur lavur, almain per quista saira. Davo nouv uras temp per as revgnir per ün prossem di illa chüra.